Okushaba oku kwakorwa Sheikh Nazir Zein omuhwezi wa Imam aha muzigiti ogwa Abubakari obu yaaba ayebembeiremu kutuba omu kusaara eswara eya Juma aha muzigiti ogwa Ikla. Wallahi swala nkulu okumanya nti eswala nkulu. Allah subhanahu wataala yagamba owekitiibwa nti wamuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha. Bannaye mulagire abantu bammwe okusaala eswala, bannaye mugambe abantu bammwe okusaala eswala, wastabiru alaiha, ate bagyenyereze, bagyekwateko. Eswala yankizo, eswala tewaliyo amanyi, bagamba nti tewaliyo mulimo gwonna nga ma yakunu labd aqrabu inda Allah, ng'omulimu ogwo omuntu waaba agukoze abeera kumpi ne Allah we. Ogu nayongyera agira ngu okumanya ngu okusaara n'omurimo gw'omutaano omu mpagi z'obusiraamu, naagira ngu ogwe weena otarikusaara taine mugabo gwona ninga obwebembezi omu busiraamu. Okumanya nti eswala yankizo, omuntu atasaala la hadha fi lislaami la qimata lahu, omuntu atasaala talina kifo kyonna kyalina mu busiraamu, talina mugabo gwonna gwalina mu busiraamu, tayinza kubeera kyamaani w'obusiraamu, tayinza kubeera imaamu w'obusiraamu, tayinza kubeera sekutale wa busiraamu, tayinza kubeera muwanika wa busiraamu. Omugandi abahingi n'abariisa okuruga omuri Greater Bushenyi nibo bahigirwe okukoresa emikono ahabw'okutunguuka beitu kutari kukorera enda yonka. Nk'omukuhurira mukuru w'eihanga waitu naagira ngu tureke kukorera ekida kyonka ninga enda yonka, mureke tukore, tuhinge, turiise esente ziri omu kuhinga. Iwe wanoreba ngu omwana waawe bariyo nibamukozesa ebitashemeire aha ishomero, ebintu ebirimu practical n'ebintu birungi. Twine abaana aha nibahinga enyaanya omu bikutiya, nibahinga cabbages omu bikutiya, iwe omwana owaawe ngu oritegereze degree. Degree etakukwata omu mushushu, degree etarakwata omu kyondo, ogwire. Ebi bibaire omuri Rwentuha Sheema omu kushongyera omuranga gwa Purezidenti Museveni obu tiimu y'abariisana n'abahingi bacookire okuruga omuri Greater Bushenyi batandikire ehururu y'okushomesa abatuura aha buhingi n'oburiisa obw'omurembe oburimu n'enshaagi. Hati twareeba entaaniso eri ahari grafted nana elite. Elite tekukira kuba gye kugerminatinga gye mbwenu omu muringo gwayo nka grafted. Kandi grafted nigubaasa kwerera emyezi 6 kandi guriya gutwara omwaka. Projects zoona twazireeba, twashemererwa, kandi obu twashemererwa kureka omwana gwanyu gubonire, kwonka gwaguma gwaribwa ekikooko eki, ekitemo kiyo kimanyisa ngu eki nikirwaza eki. Mbwenu itwe hati turiyo niturangiirira abantu muhinga omwanya, kandi kutumazire hati twateekamu ekyokugira ngu omuri purezidenti atairemu omuranga gw'okugira ngu twongyere value aha mwana ogu turikuhinga. Amakuru aga gashakwa Fatuma Nagudi na Sandeke William.